Nampak bantu nyan, ya, biar jalan nyan, nyan. Kak mak, berapa mak, mungkin, dia, ya, biar rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa qala ta'ala, "Tsumma kana alladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Wa qala ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Jadi, muslimin dan muslimat, para rekan sahabat di mana pun berada, nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk that mengganggu, kadang pikeran ureuëng droeneuh bacut. Nyoe lokasi lôn duek nyoe bak video nyoe, nyoe paih di likot Dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah. Ya, empat dayah. Ha? Dayah tanyoe nyoe empat. Ha. Nyan pat tanoh blaih nan nyang tapeugét pembebasan lawét nyoe. Nyan blaih nan, nyan nyang deuh nyan, ikeue nyan, nyan rumoh nyang ka neupeubloe keu dayah nyang teungoh dalam peulunasan. Nah, nyang lôn keuneuk peugah, nyoe rumoh nyoe, syedara meutuwah, lôn barokon pih hana lôn teupeue. Barokon hana lôn jak-jak keunoe likot, hai karena sibuk mungkin, sehingga jiran geutanyoe dalam keadaan tiada berdaya. Mantong ka lôn jak u likot siat, ka keuneuk ka lôn tamong u rumoh. Inilah kondisinya. Nyoe langsung ketua BMU. Langsung ketua BMU nyang kalon. Ya. Ya, nyang kalon bintéh. Empat berkeluarga. Aneuk miet dua. Punan, mak sidroe, ayah sidroe. Nyoe inoe nama gua. Nyoe lantai. Masih beralas tanah. Nyan pat. Dapu nyoe tameh ka patah. Ih, ka ipajoh lé iya. Ka meunan. Nyan. Nyoe teumpat neukeubah barang. Laén cit ka hana. Nyan. Saboh kama peuet aneuk. Aneuk ka rayeuk-rayeuk ka SMP. Nyoe kama saboh. Nah. Bék tatamong lé u dalam. Nyoe kama saboh, nyoe bak neuduek droeneuh. Nah. Nyoe pat tinggai si jih, ya? Biasa ideh bak nek. Pane rubah tameh, nyoe lheueh uroe raya ka tapeugah. Nyoe neukalon. Nah, hai, hai. Nah, goyang. Nah, goyang. Nyan, hai. Nyoe meunyoe brok nyoe ka putôh, nyoe ka putôh, hai. Nyan, neukalon. Kan jeuet culok jaroe, yo, yub. Empu uleue kadang bal kan? Nah. Nah. Ka putôh, ka putôh tameh. Jadi nyoe kondisi jiran lôn di likot dayah barokon hana, hai hana teurumpok jak, kadang hana teurumpok tamong tanyoe neuhôi teuk. Neuhôi tanyoe. Abi hana tamong sa u rumoh lôn, paih lôn jak sajan bak tanoh likot nyan. Ka lôn tamong. Nah, nyoe keuh nyoe. Jadi kiban cara tamusyawarah. Nyoe ramé-ramé eunteuk lam uroe raya, ti tameuduek-duek eunteuk payah tapeutupat nyoe. Nah, semoga la'allakum tattaqun. Ha, tarumpok geutanyoe, ya, nyoe ubong geutanyoe. Ya. Nyoe meu'ah beurayeuk beuh. Nyoe ketua treun nyoe. Sabab geutanyoe geuhôi ketua gata kawan. Hei. Ha, tiga kali. Ha. Ha, nyoe ie tu. Nyoe ie dalam teungoh musém-musém ujeuen teuh hana teuho jak ju. Ha, nyan bintéh ni, u luwa ju deuh ya. Ha, nyan bata. Nyoe keu nyoe rumoh berarti saboh petak nyan. Ha, nyan kama nyan bacut 3 kali 3 siteungoh. Nyan keu nyan nyang teumpat neumusom bandum-bandum neuh, peuet neuh inan ni. Ha, teuma meunyoe teuka di tapakat rehab, tarehab pih jeuet. Tasambong putra nan bata nyan pih jeuet kiban nyang peukat. Insya Allah Taala, kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, yang sedang menjalani ibadah puasa, ini hari adalah hari yang terakhir daripada bulan suci Ramadan. Besok insya Allah sudah Lebaran, kalau Allah mengizinkan. Nyoe rumoh kakak lôn bang jeuet lôn peugah. Hai keuluwarga. Nyan teuma baroekon hana trok lôn jak-jak, nyan pukak. Ti likot dayah saboh ceue ngon pageue dayah, nyan likot nyan tika dayah. Jiran dayah, nyan likot pesantren. Nyan pat dapu, kan? Lam lhôh tiga trek. Nyan kama manoe ni. Nyan, iya ni kalah. Nyoe di ateueh video nyoe kami tidak menampakkan bagi siapa-siapa ya. Bèk salah muphom. Nyoe untuk taci musyawarah. Kiban nyang jroh, kiban nyang gèt, menurut cara geutanyoe untuk taci seumiké balik. Nyan, kalon bintéh rumoh. Nah, nyan kon ka ruhueng mandum. Bak u ka habéh brok. Nyan. Ni hai. Kupeugah contoh hai. Ha. Ha, ka jeuet peuet bintéh. Ha. Nyan malèe that keudua. Hai baroekon hana tateupeue, hana tangieng, ha? Hai hana tajak. Sama ti lagèe tanyoe papa laén kah? Até hana takalon. Até hana takalon, hana tateupeue. Ha, nyoe video kecil nyoe bacut. Insya Allah, keu teumpat geutanyoe musyawarah. Kiban nyang gèt, kiban nyang jroh. Eunteuk kana ramé-ramé teukeunong kana soe noh. Bak tameuduek-duek eunteuk. Ôm nyang teukeudi peureulèe tajak langsong. Tajak aju. Nyoe inoe na ih. Pat bak miyueb jih aneuk na ih. Peuet neuh. Nyoe saboh kama. Padum meter bang? 3 meter? Sa, dua, lhèe. 3 kali 3 siteungoh. Berarti nyoe kama nyoe 3 kali 3 siteungoh, bèk neukalon treuk beton na kon. Nyoe keuh nyoe beu, nyan pih foto gata. Ha, nyoe. Nyoe keuh nyoe rumoh. Nyan, en. Ha? Nyoe triplek nyoe. Ha, hai. Ha, nyoe triplek. Ha. Nyoe. Ha, padum meter? Berarti 3 kali 3 siteungoh. Ha, nyang mandum jih 3 kali 3 siteungoh. Ha, peuet droe hamba Allah Taala nyang tinggai di sinoe kah. Tapi gata yakin, keu nyoe uroe nyoe gata jai na mata empat. Na péng, na ureueng empat 141 boh aneuk mata. Sijuta sapo 140 juta. Kali rumoh. Ha? Hana payah 500 ribèe sapo meudan tajok. Ha, 500 ribèe sapo. Insya Allah Taala ka lheueh tarehab peudeh dikeue, ha. Semoga na respon terbaik daripada rekan-rekan, sahabat di mana pun berada, para pencinta kebaikan, para penggerak arus perbaikan dan kebajikan. Insya Allah Taala, mari bergabung. Nyang keu roh lôn tamong teuh neuhôi. Neuhôi lé ureueng po rumoh, biar neutamong rumoh lôn teuh. Jadi paih lôn tamong geupeuleumah, teuh meunoe-meunoe hi. Ha, neukalon, hi ho tumboh. Ha, teutadong inoe kan, hi ho likot jih kan. Ha, hi ho, hi putra plastik jih judeuh. Ha, lôn jak keunoe tanyoe, ha, lôn wak ngieng rumoh nyoe, rumoh nyang tapeugöt pembebasan keu dayah. Ha, nyang reuncana taneuk peuéh aneuk santriwati kan. Lôn jak ngieng rumoh nyoe siat. Ha, lôn lakèe idin bak po rumoh, ka geupeu idin geuhôi teuk, lôn tamong lah keunoe. Ha, maka ini berita terima kasih. Ha, lakée meu'ah bandum, ha, pada rekan sahabat, ha, nyang ka mengganggu pikiran droeneuh nyoe bék, tapi bék neupeugah haba gasa-gasa beuh buleuen puasa. Bék neumarit-marit nyang jeuet keu teupeh peurasaan ureuëng lingka, bék. Hana lôn peuizin. Meunyoe lôn kalon na komen nyang menyakitkan, nyang bisa membawa unsur hana nyaman bagi pembaca ataupun bagi ureuëng nyang laén, artinya tajaga lisan dan lidah tanyoe. Geutanyoe ambil hikmahnya saja. Nyang bék na tanyong ho pulan, ho pulen, paki meunoe, paki meudeh, itu tidak ada izinnya. Artinya, ini adalah bahagian daripada sesuatu yang mesti kita lihat dengan dua mata yang sampai menusuk ke hati. Nyoe neukalon ka neukheun lé keu lôn, nyan droe Nabia lagée panyöt cilot. Gadôh neulhôh gob ka hana deuh droe, na neungieng ka neukheun keu lôn. Beutôi memang ku abang, hana lôn rumpok jak u likot. Sibok sabe-sabe teuma. Uroe-uroe malam, wék-wék, wék-wék, rupanya i sampéng lôn, i sampéng dayah lôn, i likot saboh ceue pageue ngon lôn. Nyoe meunoe keujadian. Ha? Ha, tapi hana mengapa lah. Ha? Insya Allah Taala. Nyoe meunyoe teukeudi na bahasa nyang tajam-tajam, bahasa nyang gasa-gasa, nyoe lôn hapus video nyoe. Karena saya tidak kepingin dengan putra nan ni, status nyoe ataupun dengan video nyoe akan menjadi fitnah dan dosa bagi siapa saja. Saya tidak mau. Bermedia jangan cari dosa. Ka meunan? Semoga na perhatian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.